Refinería de Aruba, RDA NV, qual único accionista del gobierno de Aruba, a obtener Valero Marketing and Supply Aruba NV den luna de octubre 2016, cambiando el nombre para Fuels Marketing and Supply Aruba NV, FEMSA. Como compañía descendiente de RDA, FEMSA está dedicada a importar, almacenar, hacer mercadeo y distribuir productos petroleros a diferentes consumidores de Aruba. Para garantizar el suministro de producto petrolero de manera requerida, FEMSA afirma un convenio no exclusivo con Setco Aruba Supply NV, que generalmente está entregando productos del Golfo de México. FEMSA está comercializando y distribuye gasolina de octanaje alto, diésel con nivel bajo de azufre, fuel para avión, gasolina para aviación y combustible para compañía local de servicio público Web Aruba NV. FEMSA afirma también un acuerdo de servicio de terminal con Setco Aruba para alocación de diferentes tanques de almacenamiento con una capacidad combinada de 550.000 barriles, facilidad para quinta y pump fuel para Web Aruba NV y operación de plataforma de carga para distribuir gasolina, diésel con nivel bajo de azufre y fuel para avión. FEMSA, su mercado primario, incluye estaciones de gasolina y diésel, entregamento de productos nas 4 estações RON de isla, de qual FEMSA é proprietário de 5 estações de gasolina e diesel que está manejada independentemente. FEMSA, su primer mercado, também inclui companhia industrial, comercial, de transporte e construção, que está desfrutando de convênio de serviço com Aruba Airport Authorities, mesmo com várias companhias aéreas. Adicionalmente, FEMSA provee servicio de combustible na Botonan de Placer y otro embarcación marítimo, na Hav de Oranjestad y Barcadera. FEMSA usa una variedad de trucks de tecnología avanzada para entregar fuel de avión, gasolina y diésel. Su trailer para fuel de avión de un compartimento tiene capacidad de 10.000 galones. FEMSA usa 2 trucks de 5 compartimentos de una capacidad de 10.000 galones, un de 4 compartimentos con una capacidad de 8.000 galones y un de 4 compartimentos con una capacidad de 6.000 galones para distribución de gasolina y diésel. Dorque truck de fuel carga productos inflamables y tiene limitación operacional del tráfico, manera carretera con mal visibilidad, distancia largo, pouco habilidade para maniobrar, está obrigatório que o chofer que maneja o truck de FEMSA e usa a carretera no público de Aruba, pone extra atenção riba a segurança, dor de queda leu de área desconhecida, passa outro veículo com cuidado, manter espaço atrás de outro auto, antecipar virada no rancho, ter paciência com o tráfego lento, evitar de cruzar delante do auto e manter distância hora que o outro truck está descargando combustível na estação de gasolina. FEMSA sua atividade também inclui desenvolvimento e monitoreo de medidas ambiental, de saúde e póliza de segurança e procedimento, capacitação e certificação de personal e também inovação e desenvolvimento de outro negócio. Atualmente, FEMSA tem uma quantidade de 38 empregados riba terreno de manejo, staff e personal e com orgulho de compartilhar o mesmo valor fundamental com a companhia maior RDA. Se você quer mais informação de FEMSA, visite o website www.rda.aue.